Lydia is yn it deistich libben fotografe. Sjen wêr't se hjoed hinne mei. En studint tandheelkunde Jorn wennet yn Grins, mar is graach foar ús troch Fryslân op syk nei kultuer. Ik stean hjoed by it tsjerkje fan Terborn. Dêr fynt hjir aanst in klassyk muzyk plak. En ja, ik hâld wol fan klassike muzyk, mar ik bin eins noch noait by in konsert west. Hoi, Jorn. Hoi, Arnoud. Aangenaam. Ja, wat dogge we hjir hjoed eigentlik? Nou, we zijn hier bij Noodstroom. Dat is een nieuw Fries collectief van allemaal Friese muzici. En die zijn allemaal samen nou verbonden in een ensemble. Die als het ware als een soort ambassadeurs de mooiste muziek in de provincie brengen. Dus overal in kleine kerkjes of grote zalen of laten zien, dit vinden wij mooie muziek. En dat willen we aan het Friese publiek laten horen. Vandaag doen we de Gran Partita van Mozart. En dat is eigenlijk een heel bijzonder stuk, want het is een serenade. Als je iemand een cadeau geeft, dan gaf je elkaar vroeger een muziekstukje cadeau. En je hield van iemand of je wou hem dank betuigen. En dit is een beetje een vreemde serenade, want hij duurt wel 50 minuten. Maar het is niet alleen de lengte die zo groot is. Normaal een serenade doe je met 6 mensen of 8 mensen. Maar dit is met 13 muzikanten. Van oudsher, in de tijd van Bach, wordt de muziek opgebouwd vanuit de basstem. En je ziet dus bij ons dat je niet alleen blazers hebt, maar omdat dat ensemble zo groot is, zit er zelfs een contrabas onder. Maar eigenlijk zit er een soort sopraan, een soort diva in het ensemble. En dat is de hobo. Ja, merk je al dat het slagget dan, dat onder man krijgen van de muziek? Of? Je ziet dus dat we ander publiek krijgen al dan die standaard naar een concert gaan. En natuurlijk die mensen komen ook, maar de concerten zijn ook korter. Vaak concerten op de middag, altijd een thema eraan vast. Dus we zijn echt aan het zoeken met z'n allen, een soort proeftuin van wat kunnen we allemaal met muziek doen? En klassieke muziek in de breedste zin van het woord. Het volgende deeltje uit de Gran Partita is ook een romance. En als het begint denkt u van, oh, dat is wel echte liefde. En in één keer gaat de muziek een hele andere kant op. Ja, en dan is het niet echt een romance geworden, want het draait eigenlijk op niks uit. Ja, het is echt heel mooi. Grappig om te zien dat het eigenlijk maar zo'n lietse groep mensen eigenlijk zo'n volledig concert zetten is. Dat had ik het net verwacht. En dat het eigenlijk op een gegeven moment had een soort wals was. Ja, mooi hè? Dat vond ik heel grappig, ja. Ja, dat vind ik ook het leukst. Dat je op een gegeven moment dat ze als het ware gaan spelen en dat je niks meer hoeft te doen. Nee. En dat voelen we allebei wel. Ik heb hier een hele leuke middag. Het was een prachtig stuk, hartstikke goed spelen en een bijzondere locatie. Noodstroom is echt wel een leuk initiatief en ik denk dat ik het vaker in ga. Ik bin hjir yn Koarnjum by Martena State. Ik ha gjin idee wat we dwaan geane. Ik moast myn kamera meinimme, dus ik bin hiel benijd. Goedemorgen. Goeiemoarn. Lydia. Ietse Kooistra. Wat gean ik hjir dwaan hjoed? Ja, no, we binne hjir yn Martena State. Ja. En dat is in hiel ferneamd plak. Net allinnich om dit moaie húske, of it moaie hûs, mar foaral om de stinzeplanten. En it liket my wol aardich ta om in kuierke hjir troch de tún te meitsjen, sadatst wat in idee krijst wat we hjir allegear sjen kinne. Sjoch, ik neam dus dat wy hjir yn de stinzeplantetún binne. Ja. En dan kinne je natuerlik ôffreegje, wat is in stins? Wat planten binne, dat silst wol witte, tink ik. Ja, mar ik soe net witte wat it In stins, dat is eigenlik it âlde wurd foar stiennen hûs. Dus de eallju fan Fryslân, dy hienen dan grutte huzen en dy wienen fan stien. En no docht it dus bliken dat der dus op plakken wêr't stinzen stien ha, dat dêr ek aparte planten foarkomme. Hoe komme dy planten hjir, hè? Ja, Van der Ploeg, dat is de grutte stinzeplantekenner, 10 jier lyn is hy ferstoarn, Ja. hat eigenlik ûntdutsen dat it eigenlik gewoan túnplanten binne. En binne dit hjir no allegear stinzenplanten of sit der ek wol oare? Nee, dit binne gjin stinzeplanten. Hjir sitte noch mar, hjir binne mar in pear dy't we no sjogge. De giele anemoan en de holwoartel. Ja. En dy oaren, dat binne planten dy't ek bûten dit gebiet foarkomme. Ik sil der even in moaie foto fan meitsje fan Ja, no doch dat. Hoe tichtby kinst komme? No, ik ha him aardich tichtby. Dit is ek in hiele spesjale, de gevulde bosanemoan, dy sjogge we miskien. Mar hjir hat Van der Ploeg oan sjoen dat it hielendal gjin wylde planten binne. Want dit is in plant dy't fuld is, dêr binne, der sitte al lytse bledsjes middenyn. En dat kin allinnich mar troch kweken gebeure. Oké. Dat kin net, dat komt net yn de wylde natoer foar. Dus en dêr, doe hat Van der Ploeg tocht fan hé, Dat is dit, toch in oare. dit is, ja. En sa hat er eigenlik ûntdutsen dat it eigenlik gewoan túnplanten binne. Mei in bruidspaar kom ik hjir wolris om foto's te meitsjen yn de tún. Mar ik ha noch noait sa nei dy plantsjes sjoen op dy manier. Dus der is in hiel protte oer te fertellen en dat fyn ik ek wol hiel leuk om te witten eigenlik. Sjoch, hjir hast dus in, it Haarlemmer klokkenspel. Dy binne Ja, noch dy hartstikke wite fier. kopkes dy komme der Ja. al oan. En as se dan útbloeie, dan krijst eigenlik dit. Sa komme se derút te sjen. Prachtich. En dat, as se dan bloeie, dan is dat om dizze beammen. Oh man, dat is in prachtich gesicht. Ja. En dy beammen dy wurde eigenlik droegen troch dit Haarlemmer klokkenspel. Hiel moai. Ja. Sjoch, hjir hawwe no in hiele protte tulpen stean. Ja. Ik tink dat dat wat te krijen hat mei it feit dat hjir de grûn toch wat iepener is. Ja, Zo nou dat dan. is ek in helper. Hè, der falle blêden fan de grûn, dan wurdt de grûn wat losser. Want dat is ien fan de wichtige dingen fan stinzeplanten, dy moatte wat rulle grûn ha. En dêr haw ik wat fan fûn yn in boek fan in túnman út Idaard. En mar sjen wat dy allegear sei. Der waard op Friesema State ûnder oaren oanfierd yn de tún. Schil van de zeedijken bij Koehoal. Vrachten grauwe turf tot de riolen in het voorhof met een vracht turfmot. Vrachten woudaarde. En paardendong van de gortmaker te Grou. Dat waard allegear yn dy tún ynfierd. En dat waard troch de grûn helle, wêrtroch dy grûn lekker los waard. Oars dan, as je niks dogge, dan ferdwine se. Ja, presys. Dit is in kaartsje fan wêr at der allegear stinzen de status west ha. Dy binne der net allegear mear. Nee, mar der is dus no in rûte te folgjen. Ja, Die as je op slank is. ynternet sjogge en jo type yn stinzeplanten of stinzeplantenrûte, dan krije jo net allinnich de rûtes wêr je lâns kinne, mar ek de mominten wêrop't de planten bloeie. Oké, no, dat is Dus handich om te witten. En dan soe ik mar faker as ien kear gean, want it is noait yn ien kear allegear te besjen. Moaie foto's makke en echt muoite wurdich om hjir ris in kear troch de tún te rinnen.